korora kono akaiburetu nana korora abantu babwate bitina nenda mwamu neribero bune serikali yegulamu abantu bakobwati mpaka seino nyomba gesona bakoretere segyo gukora amoko gochao yomoroji mbo yabakora abantu baito motagiteigo abana babo tumugo chaga bagenda bakanchibesa n'umuntu yokugamba batebu bachikonda amaga gesona seito bachega igaseito nyansiongo bachikonda miroro na bachega igabachoro muntu UDA kandi etero gusoku emende na litasi abantu abatigamba boli echiro eri mahatari tuwagachite mahatari abangira baito bagoitwe para iga tukagache chira ari tokore tokare ine para eri chibeza chonsi arenge budget nonye no muntu oyo gochaga iga bagochanero chakonda moye women rep kanganero bwata mayanda ango urwane ile chire liere wono libagaye mbebyo no konda magoka goka na nkyo masangerekano ninche bakoramo